Haina hai lam sogan rok no jisuni kharang YouTube channel aklan rok jotno kaham korung no tong na hinai ini phung khosang ni jorao ini kok ti salai balai na mani salo जों tini kaitani kok thaino kisa bai silainai je tamo tamo borok no hamya khlai bomo haike tongkhai जों hamya ni bobo haike जों kok saka hingkai sinabo hamya klai ge जों no bobo haike hamya khiklai aborok no जों tini saiman lainai hingkan rok naimannai jeta elambak ba Bible chapter 17 ni verses 14 to 23 abo mark kothma kaham ni norok bebak no phili norok thangi naimano eba kheba mathai kothma kaham 15 ni 10 to 20 verses no norok naimano eke ang tabuk 14 no tabuk porinai apuru jisu lukuno tewaisa bini thani ringi hai ni saka norok bebak no aniokok no khubu khnadi sibu sidi Phatani bisingo habuinai abatui manui borok no hamya khlai manya bisingni phataro ongkhornai se bono hamya khlaio khunju tongkheba okok no khnadi phatarni jeta sini bisingo hapmani ba bohok bisingo hapmani aba borok no hamya khlaia niso sini jeta bohokni bukuktui jeta nokori thangmani abo se borok no hamya khlaio niso oro kok thaise besana thaka hangkai जों जेकुनु manui chamani oro chamana tui oro phurungmani se inke o jagao bo aboni bagini saka je जों no je chamung जों mai phano chakha chakum phano chakha जेकुनु phano जों chakha bukuk tui abokhe bohogo thangi gelewi thango tei phatar nongkhori thango ni boro sawo beba jeta sini bukukni jeta kok thai a what se borok no hamya khlaio jemon जों sini bukuk bai borok no जों hamya kok samarok borok no srai lai marok borok no nung tele ingliya hini jeta what hamya jeta nongkhori phaimani a jeta kok thai jeta hamya nongkhori phaimani abo se borok no hamya khlaio ni boro sananayo 17 sawa boluku bai kaklai thangnogo thangke sagrirok bono o rum thungmani kok sungka apruke bodo hajing saka 14 to 15 je phatarni bisingo hapnai abo borok no hamya khlaiya bisingni phatar nongkhornai se borok no hamya khlaio ege a kok no borok sinani bagai borok mane sagrirok jisuni sagrirok bono sungka tamnike lukuno bo kok samani inke apurukeno bin sagrirok bono o kokni jeta kok bokhori soi khnare de ni saka jisu borok no hai ni saka norok bo bui hai no sia gja jo norok maya diba phatani mungsa manui borok ni bisingo hapano abo a borok no hamya khlaimania tamni hinke abo borok ni bukha bisingo habiya bohogo se habiyo ulo bwsakni ongkhri thango omo sasu bebak samung no chawi mano hini saka angno thajingano saka bobong bini samani ke lukurok no o chamono tui borok kok banglai tongphuru samani nge जों जेकुनु borok no nung omotoi tasadi omo chama hamya hini जों borok no जों ragdama khlaimaya tamni ke kaitor sawo bebak samung no chawi mano tamki ningabo hambai rei ma chanai kaitona hambai rei ma chanai ningabo chamani ahai saka hangkeni ni bage bo hamyang nai niki tabuk nai leyo jagabo a chamani chini bohok bisingo thangui abo gelawi thango te abo phatar nongkhori thango abo hangke borok no hamya khlaya ni saw niki 20 sawa hake bo hai ni saka borok ni bisingni ongkhornai abo se borok no hamya khlayo or khelkhadi jeta borok ni jeta bisingo jeta kok thai habi thangka a kok thai jeta no phatar nongkhori thangmani a kok thai se borok no hamya khlayo 21 saka tamni hinba borok ni bisingni borok ni bukha bisingni se wanchukma hamyarok ongkhori phayo inchau kubiko nichini bukha bisingni जों जे hinamu chungmani sanamu chungmani naslermani jeta जों khorainamu chungmani chejanamu chungmani bebak hamya kok thairok chini bukuktui nongkhori phayo nung ang जों jotono kok thai hamya जों sajaktui ungu mane जों abono control khlaimaya ege ama hai no tamo ungwi hingke jaga sawo
abose borok no tomong sitra tongruo khogruo borok butharu huncho chini I kok thai kaisa baino borok no tomong sitra bo khlai mano khogri bo mano buthari bo mano mane nung a hamya wanchuka hangka hamya ngai amoni bagi kai toro sana nai ma hangka kai bugra di shoot bo sana nai ma hangkai mane nini a hamya wanchuk ma rok nung thimna nangai nini a jeta hamya wabi tong mani wanchuk ma rok no pai kibina nangai ungi hangke nung sikok nai borok buthana mo chung nai tei nung tomong sitra tong nai e aboni bagi oro kai tor sana nai mani ike a je buku go habai thangnai a je chamung je kunu chamung to sung chalai bele borok muni sungei piba a je chamung borok na hamya khlaya ni boro sana nai mani 22 sawa buitale baitale ingriu khamai riu incho samung hamya khlairu sindal tuk tangriu tabuk ni omolo sana thangka hangka kok thaisa bai chung news channel logo salbrum ni rus chung nai khangkai chung nuko chinti pra hawono kharlayo busai tongbo kharlaika bihik tongbo kharlaika kaijak bo kharlaika kaijak bai sikli bo kharlaika e amahai wajib bo kharlaika e amahai tomung tongru nisau mane kiriya khlayu ta borok no tomung hamya khlairu itam saka jagawo loop phanango mane lalsa eba loop mane khamairu mane sungzaro kobangma amahai mokol bai nukmani mane chung tongo amanoi no sung manani muchungo amanoi nung paya ke tongi simaya amanoi nung diskapana mananago abahai borok no loop phanango e a loop boba hai ke ngakai mane nini a wanchukma hamyani bagai no amahai ungo neo jaga sao samung hamya khlairu mane sikok ungre sinai nono tomung sitrawo nono khiklai sinai mane nono walai ri sinai takubai takuk kathlai khlai sinai bukhoi buku kathlai khlai sinai dofai dofa kathlai khlai sinai aw bebak noni aw wanchukma hamyani bising pino aw bebak no ungo ara sao tetamsa musuriu kok hamya saru kung sugriu incho mane ang khaching nong saka mane kathalai maya nasiklai maya anglai sinai a bukha bising hamya tongle gito nasiklai maya ang sinai bobai musulai sinai mane bo chama chumunte nugui maya ang sinai nokari ni borok takuk khoroksa busla chakri mankha ba bini baya phorok chakri mankha bokha mandiya gapur ka tam sinai bono bo nasile sinai musu sinai nasik mayang sinai gapur kana bono tamane butharna musung sinai bini je nok ni manai rokno bini je ganang chai phema rokno bo loop nang sinai khokna musung sinai aba haita gabani bagai kaitor sana naima hangka kai mane khajani takubukuk songnorok naitong gainrok tini saimang kana jeo video tei ang tam kong sana tini ni thangka mane sini o jagao kaitor pulesone sung saiman ka je kaitor samani te borok no bobo haike borok no hamya khlai tamo borok no hamya khlai e am haya mane kok thai jeta what jeng aja buku baina kok kahmo sawo buku baina kok hamya bo sawo amon bai kaitor sana ma hangka jeng sob somino kok kahamna sanani naidi kok hamya no sanata naidi e aba haita ingko jaga sawo mane photani ingriu kung chugriu hinsaw mane tongbule na jeng bayap kaisa school thancha sung podlai tongmase olo chakri rok man thaka hangka kai ganang rok sawi thangka hangka kai mane nijini friend nijini dol no sunese siniya ngi thango e amahai borok bo tongo e kaitor sana naima hangke abatai tangdi kung ta sugdi titamsa khasiya khlairu hinsaw amahai ta mane bo sak no sijak mani bagai mane bo bini takuk no siniya ngi thanguta e abahai omotoi manoi hamya rok bebak no borok ni bisini ongkhri phayo haki borok no hamya khlayo e ajeta jinis ajeta manoi bonne kaitor sana naima hangke ajeta what aje kok thai hamya se borok no hamya khlayo mane again sangana sanamo chungo je khogriwo total chariwo borok bo thariwo sindal tutangriwo te loop phunango samung hamya khlariwo bandiriwo kok hamya sariwo ai abahai sak tong thotei tongnani ruwo tei musuru nisa abon gnok saiman kana je tamo borok na hamya khlai
Hingga norok kok thani bising tu norok tini seimang kang kai norok pa video no like khalai ta pogri tei asuk jen norok ni bagai ang o video no senamani bagai norok pa video no share bo khalai di tei o Jisuni khorang YouTube channel no norok tabu khana subscribe khalai kongke subscribe khalai di omo hai kok thai rok nai tong bagai kai to norok na hamari koplung khalai tun haina hai norok bai tei oisa malai phinai jotno na hambai